Saluton carai. Hodiaŭ la antaŭmedito fokusiĝas sur la fakto ke ni atingis la mediton 200. Tio signifas ke estas 200 tagoj de sinsekvaj meditoj. Mi ne povas vere kredi je tio. Sed jes, tio veras. Fakte. Kai hodio mi ne volas montri mian visagion, char mia mieno teruras. Hodio estis mia lasta tago de la curso pri Academia Verkado, c'è la Universitata Collegio de Amsterdam, la Amsterdam Universitata Collegio, kiu estas mia nova instrua esperto, kai shainas che la studento e comprenas la problema in nur nun kai mi passis kvar horo in sin sekve por respondi la demando in problema in clarigo in clarigo peto in cion do mia mieno estas vera terura kai mi ne volas montrigin bone. Do mi havas cioccoladon kaj mi felicias pri tio kaj nu mi turnas vian atenton alla medito. Restu kun ni, kun meditu kun ni. Dankon. Saluton, cae bonvenon alia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi volas legi quelcaen vortoin ella antaŭ parolo alla dua libro 1888, pagio 25. Temas pri criticoi contrao, cae argumentoi facte contrao Esperanto. La argumento bo comenzas disvolvigi tiel. Aliai ec brilis per senfinae filosofadoi cae scribis instruitain articoloin, tute ne pensinte cae ne demandinte sin, ciu ili parolas logiche cae afer tusciante. Anstata o provi practice cion fari estas tre facile, ciu la lingvo proponita de mi taugas por internazia comprenigio, ciu gi effettive al ciu donas la eblon esti comprenata de personoi ali naziai, ili parolis pri la fisiologio cae historio del lingvoi vivai. Anstata o provi per ilia propa orelo, ciù mia lingvo estas bon sona une, ili teorie parolis pri legio ed e bon sonezzo. Anstatau analisi, ciù mi bone creis la vortaron, cae ciù oni ne povus fari gin ancora pli comprenebla, cae pli practica, ili diris che la vortaro devas esti farita, el radicoi sanscritai au el vortoi prenitai mixe el ciù lingvoi del mondo. La lingvo multe per tio ci perdos, fariginte tutte ne comprenebla, sed, cion gi gainus esceptinte la sennecesan istruitan exteron, tion ci ili tute forgesis sin demandi. Do, suffice longa el tiro, sed la puncto estas giuste la vorto cion mi ege shatas afer tusciante. Ancora hodiaŭ oni daure insistas attacchi esperanton pro la origina peco, ni diru, gi estas artefarita, mia Dio.
cae ne accepti la facton che gi estas vivanta. Lasta tempo ancora mi devis diri, nun estas opportune discuti, ciu ni devas pretigi novan proiecto, novan planitan lingvon, novan ion, ein, oh. Esperanto estas citie cae funccias. Do estas necredeble la resiston de homoi ciui ne volas tusci la afferon vere. Ili ne volas accepti la pruvoin. Cae tio lau mi causas la causo de citio estas trovenda en la manco de vera scienza aliro. Char vera esploristo tute ne fidus ie io ein, ca ie iu ein, cae controllu propra mane unua vide ciu la lingvo funccias au ne. Ca esas necredeble ciom da homoi ciu laboras en universitatoi che il professoro, esploristo, cotopo ne acceptas tiun simplan veran essenzon de la scienza metodo. Testu vi mem ciu la afero funccias au ne. Tusciu la aferon. Condutu afer tusciante. Bone. Ien mia plendo odiao, eble pro lazzez. Char mi vera estas laza, sed vidu, carai. Tio estas la afero. Quelcfoi oni devas reveni alla fundamento e reveni alla comenzo por rediri la bason de io. Dankon pro via attento, gis morgau, cae ciel ciam, antauen, sen fine.